Hola chicos y chicas, sean bienvenidos a un nuevo video para el canal. Espero que se encuentren súper bien. Y pues el día de hoy no va a haber intro. ¿Por qué no va a haber intro? Porque el video lo tengo que andar cortando mucho y eso no me gusta. Y pues aquí estamos con un nuevo video para el canal. Espero que se encuentren súper bien. De nuevo lo digo porque no sé por qué. Bueno, y aquí estamos con este video. Este video va a tener efectos de sonido, ¿oyeron bien? ¿Efectos de sonido de qué? Bueno, ¿efectos de sonido de qué? ¿Nos puedes decir? Se me van a preguntar. Efectos de sonidos para las batallas. Tirititi. Así como sí, que la ponen en batallas así en YouTube. Bueno, pues ni menos vayamos con la partida. Pues vamos allá. Vamos allá. Bueno chicos, aquí estamos. Para nada. No, la hostia. Se me salió. Se está reconectando, chicos. Se está reconectando. Que me salió porque aplasté un botoncito mal del móvil. Nada. Sí, bueno. Sigamos con la partida. Nos vemos. Chicos, me quieren matar. Y estoy yo solo. Me mato. Vamos en miedo. Yo no salgo de aquí hasta que se vayan. Si le van a topar o son los mismos o... Creo que son los mismos. Compré música, pero... ¿Qué me dices ahorita? Yo solo. Voy a quitar la música, chicos. Y llevamos. Tiro, todito. Me voy a deshacer todo lo que me sirve. Ya vámonos. Está muy pesado estas 3 kills. Re pesadísimo y luego cuando mataron a mi equipo, mi squad. Vámonos. Solo quedan 5 bultos. Yo y otro squad.
Y otro squad. Va a ser lo más épico del mundo. No, me mataron. Vamos a ver cómo juega él. Peter. Vamos a ponerle música. Vamos a hacer el volumen. Supongamos. Vamos, tú puedes, tío. Oh, molas. Molas, tío. Molas, tú puedes. Vamos, tú puedes. A ver si te apuras y ganas. Ponemos música en el anime. Ponemos que se escuche. Es el carro o es el avión, es el avión. Apúrate, mata a alguien, por favor. Pero bueno, vamos a ponerla. Esa canción me van a reconocer y me va a gustar. De verdad estoy bien este tío. Con una certitud. Bien botado. What? Vamos, tú puedes. Corre. Corre. Duré más de 5 minutos para hacer 3 kills sin morirme y que no me mates y que no ganes. Tú puedes. Confío en ti. Se va. Creo que va a ser un escondite de campo. ¿Va a morirse o no sabemos qué vaya a pasar? Pero bueno, esperemos que gane. Que yo confío en ti. Mira, te estoy mirando, estoy grabándote y debes de ganar. Debes de ganar, tío. Ánimo, chicos, ánimo. Él puede. Vamos a ponerle música para motivarlos. Ojalá que les guste. Quedan 3, faltan 2. Si pudieras hablar con el enemigo y decirle dónde están los demás. Chungo. ¡Corre! ¡Tú puedes!
sí, lo mataron. Vamos, tú puedes. Sánate, te esperas. Está pensando. Vamos, tú puedes, tío. No está pensando nada. Vamos, tú puedes. Ya lo tienes. No, mira ese río, ok. Quedan 3. Una de otro equipo. No puede estar, no. Voy a morir. Este. Lo tienes, esta victoria. Vamos, tú puedes. Esta. No. Bueno. Hasta aquí el video, chicos. Espero que les haya gustado y les haya encantado. Por favor, denle un gran like. Sería mucho apoyo de su parte. Comenten en los comentarios si quieren que haga otro sorteo. Pero para eso tengo que juntar muchos diamantes. Así que comenten nomás y ya veremos. Y pues espero que les haya gustado. Nos vemos en otro video. Pues nos vemos hasta la próxima. Adiós.